La muerte de Balder, el que hacía sonreír al mundo. Antes de que todo se quebrara, antes de la traición, del dolor, del silencio, Balder ya brillaba. No por ser un dios, sino por cómo miraba a los demás. De niño, cuando los demás se entrenaban para la guerra, él escuchaba a los que lloraban en los rincones. Ayudaba a los más pequeños a levantarse, curaba animales heridos con sus propias manos y regalaba palabras suaves a los que solo conocían gritos. Los elfos lo adoraban. Los árboles inclinaban sus ramas cuando él pasaba. Los humanos lo recordaban en canciones, no por su poder, sino por su bondad. Una vez, en invierno, caminó días enteros solo para llevar calor a una aldea olvidada. No necesitaba hacerlo, pero quería, porque Balder no entendía de gloria, solo entendía de amor. Así era Balder. No era un héroe de guerra, no un dios de truenos o castigos. Era un puente entre la bondad y el poder, entre la paz y un mundo que nunca dejaba de luchar. Al mirarlo, los demás recordaban lo que podría ser el bien, si tan solo se atrevieran a vivirlo. Pero incluso los dioses no son intocables. Y en Asgard, donde todo parece eterno, a veces el amor no basta. La luz más brillante. En lo alto del cielo, donde las nubes no se atreven a llorar y el tiempo se detiene a mirar, está Asgard, un reino forjado en gloria y sostenido por secretos. Allí vivía un dios diferente. No rugía como Thor, no gobernaba como Odín, no engañaba como Loki. Balder, el hijo amado, la luz más pura, el único entre los dioses que no cargaba espada, porque su alma era su escudo. Balder no caminaba, flotaba, no hablaba, acariciaba con la voz. Y cuando reía, incluso los días más grises se rendían. Era la belleza encarnada, la bondad sin máscara, la paz en un mundo donde todo grita. Y por eso, algunos lo adoraban y otros lo odiaban en silencio. Frigg, su madre, soñó con su muerte. Una muerte absurda, injusta, cruel. Y cuando una madre ve morir a su hijo en un sueño, el alma le parte en dos. Una mitad llora, la otra se vuelve diosa. Frigg cruzó mundos, habló con el fuego, con el hierro, con la fiebre, con las sombras mismas. Y cada uno de ellos juró: nunca tocaremos a Balder. Todo juró, menos una planta, una ramita casi frágil, colgada como un susurro en el bosque. El muérdago, tan débil, tan pequeño, tan olvidable, que Frigg no lo tomó en serio. Fue un error,
un error que cambiaría el destino de los dioses. En Asgard, los dioses jugaban con Balder como si fuera un milagro. Le lanzaban piedras, espadas, fuego, y él reía sin un rasguño. Era su juego favorito, verlo invencible. Pero en una esquina, apoyado en las sombras, alguien no reía. Loki, el que nace del hielo, pero arde por dentro. El que nadie aplaude, el que siempre queda último en la mesa de los héroes. En sus ojos brillaba algo que no era admiración, era otra cosa. Un veneno lento, un cuchillo sin filo que cortaba igual. Celos, rabia, soledad envuelta en risas falsas, y en su corazón algo despertó. El juego del engaño. Loki nunca gritó su odio. No hacía falta. Lo llevaba dentro, como se lleva una daga escondida bajo la ropa. Él no quería ser Balder, quería verlo caer. Y donde todos veían a un dios invencible, Loki vio una grieta, pequeña, invisible, pero suficiente. Un simple detalle que Frigg había ignorado. Una planta, un murmullo del bosque, el muérdago. Ese fue su arma, delgada, silenciosa, mortal. Pero Loki no quería mancharse las manos. Eso sería demasiado honesto. Buscó a alguien más, alguien inocente, alguien ciego. Hodor, el hermano de Balder. Él no veía el sol, pero lo sentía en la piel. No miraba a los ojos de los demás, pero escuchaba con el alma. Y en el silencio, Hodor lo amaba. Lo amaba con la entrega sincera de quien nunca ha pedido ser el centro, pero siempre ha sentido el corazón de los otros. Loki lo encontró solo, sentado, escuchando las risas lejanas, sabiendo que no era parte del juego. ¿Por qué no te unes?, le dijo Loki con voz suave como el veneno. Yo no puedo ver, no quiero lastimarlo. No lo harás. Confía en mí, te ayudaré. Le puso en la mano una rama liviana, sin filo, casi ridícula. Lánzala, solo es por diversión, todos lo hacen. Y Hodor, que no podía ver, no vio la mentira, no vio la muerte en sus dedos. En la plaza de los dioses, todos reían. Balder sonreía. El mundo parecía eterno. Y entonces, un silencio, un zumbido, una flecha, un instante, un suspiro. Balder cayó. No gritó, no luchó, solo cayó.
como si la luz hubiera decidido apagarse por sí sola. Los dioses corrieron. Frigg sintió su corazón romperse antes de verlo. Thor apretó los puños. Odín no dijo una palabra. Y Höder no entendía. ¿Qué pasó? ¿Por qué no se levanta? ¿Por qué no se levanta? Y en algún rincón, Loki reía. Así murió Balder, el más amado, el más hermoso, el más puro. No por la guerra, no por el odio abierto. Murió por la traición silenciosa, por los celos disfrazados de sonrisa, por la envidia que susurra, no por la envidia que grita. El precio de la oscuridad. Asgard ya no era luz. Los muros dorados no brillaban. El aire pesaba como si llorara junto a ellos. Balder estaba muerto. Y con él, algo en los dioses también había muerto. Frigg, que había amado como solo una madre puede amar, cayó de rodillas. Y cuando cayó, el mundo tembló. Las flores se cerraron. Los pájaros callaron. Los niños dejaron de reír. Porque cuando una madre pierde a su hijo, hasta los dioses guardan silencio. Odín, el padre de todos y el terrible, bajó la mirada. Por primera vez, no tuvo respuestas. Él lo sabía todo, menos cómo salvar a su propio hijo. Y fue entonces cuando la verdad salió a la luz. Loki, el que había reído mientras todos lloraban, el que había usado manos ajenas para hacer su daño, ya no pudo ocultarse. Thor, con los ojos llenos de furia, quiso aplastarlo, pero Odín detuvo su brazo. El castigo no podía ser simple, tenía que pesar. Tenía que grabar la lección en el alma del universo. Loki fue encadenado con lo más doloroso que le quedaba en el mundo, su propia sangre. Y una serpiente, colgada sobre su rostro, dejaba caer veneno gota a gota sobre su piel, sobre su alma, sobre su traición. Ahí quedaría, entre gritos, entre lágrimas, esperando el fin del mundo, esperando el Ragnarok, donde todo lo que fue dejaría de ser. Y sin embargo, ni el castigo trajo consuelo. Frigg intentó traer a Balder de vuelta. Mandó mensajeros hasta Shel, el reino de los muertos. Suplicó, lloró. La respuesta fue clara. Solo si todas las cosas del mundo lloraran por él. Y todo lloró. Hombres, animales, árboles,
rocas. Todo menos una sola criatura. Una anciana fría que se negó a derramar una sola lágrima. Dijo: Balder no me importa. Pero no era una mujer. Era Loki disfrazado. Incluso en el dolor del mundo, eligió la burla, eligió el daño. Y así, Balder quedó atrapado en la muerte por culpa de una mentira, por culpa de los celos. Y ese fue el precio, por permitir que la envidia habite en el corazón, por mirar la luz de otros y desear apagarla en lugar de encender la propia. El mundo de los dioses nunca volvió a ser el mismo. Y nosotros, los que escuchamos esta historia, no debemos olvidar: quien traiciona por envidia nunca gana. Solo deja vacío donde antes había amor.